J'arrive de Paris. Je suis venue voir les bateaux. Je suis venue voir la mer. Je vous présente... Florence. Ça te dirait de traverser l'Atlantique avec moi? Tout est nouveau pour moi. La Terre ne me manque pas. En attendant, les vacances sont finies, ma chérie. C'est la fac maintenant, ta priorité. Je repars en mer. Tu les as, les muscles du vent, les nerfs du froid. Papa, ta fille est un marin. Je vais faire la whitebread. Pas de gonzesse à bord, rien quoi. Tu te barres sans moi à l'autre bout du monde, c'est ça? T'es en train de me jeter, là! Y'a pas de gonzesse à bord, y'en aura jamais. C'est comme ça, c'est pas toi qui vas changer les règles. Il fera moins le malin quand il me verra grimper sur le podium. À partir de maintenant, je donnerai ma vie pour mon rêve. Tu l'as trouvé où ton petit accent, Marie-Chantal? Vous êtes qui pour dire autant de conneries? Olivier de Kersauzon pour les intimes. Il m'a parlé d'une course en solitaire. Arrivez aux Antilles. Je vais la faire, la route du Rhum. Arrête de délirer, hein, c'est un truc de mec, la mer flotte. Ça t'énerve que j'ai un bon bateau, hein? Je la gagnerai avant toi, marin. Ta Rhum. La mer des marins, la mer des loups de mer, la mer aux furies, la mer sans pitié, loin de tout. Vous savez qu'on vous appelle la petite fiancée de l'Atlantique aujourd'hui? C'est la première à mettre le mot marin au féminin. C'est un merveilleux défi, Mademoiselle Artois.